Dobry dzień, witam wszystkich bardzo serdecznie w 27. Dyleku na igłę pomierścigłe kalendarium. No i mamy wydarzenia dredzigłe do 8 lepinca. Dredzigłe lepinca w 1176 roku, aby co bardziej prawdopodobne w 1186 roku gduński namiestnik Sambor I sprowadził cystersów na wschodnie Pomorze i dał im ziemię pod Gduńska, jaci oni sami pozwolę jak noelewa. W 1658 roku dredzigłe lepinca polskie wojska webczas tak pozwonigłe sweccigłe potopu zaczęły weblanżenie zajętego przez Szwedów Tornia, a w 1807 roku napoleońskie wojska zrezygnowały z weblanżenia Kłelebrzegu. Czwartego lepinca w 1897 roku w Szczecenie na szaseje wyjechał pierwszy elektryczny tramwaj. A w 1946 roku we Gdańsku publiczno powiesele 6 należników personelu a 5 polskich kapo koncentracyjnego lagru Stutthof. 6 lepinca w 1626 roku flota Rzeczpospolitej Westa zaatakowana Wisłę Łusce przez lądowe wojska Szwedów, no i na dno szły ekrante Żółty Lew a Święty Jerzy. A w 1735 roku 6 lepinca pierwszy ryska szewski język pojawił się w oficjalnym dokumencie zarządzeniem pierwszego króla Fryderyka Wilhelma I jak urzędowy język w Królestwie Preskim. No i z tej leżności 6 lepinca jest w niektórych środowiskach bydowany jak święto kaszybskiego języka. W 1941 roku 7 lepinca w 1433 roku webczas dyrejący w latach 1431-1435 polskie krzyżackie wojny polskie wojska razem z husitama zaczęły weblanżenie Chłeniców, jaci skończyło się stracenka 15 zylnika. No i 7 lepinca w 1945 roku najwyższy łódca polskiego wojska marszałk polski Michał Rola Zimierski dał polit utworzenie wództwa wojnowej floty w Gdyni. I 8 lepinca w 1657 roku łeba Westa Garda, a w 1460 roku kaprowie z Gduńska dobele nad flotą krzyżackiego Zykłenów dredzi po bitwie pod Bornholma. To wszystko na tery ryczymy do webzyrani słychanie następnych dyleków. Do uciacji.